Бадӟым Вормон нуналлы сӥзьыса котькуд аре сямен, мар ке но ми выльзэ, аспӧртэмлыкозэ пыртыны тыршиськомы. Туэ, кылсярысь, озьы ик милям ялэмын луоз «Фронтысь гожтэтъёс», шуом, сыӵе условно нимын акция. Котькудӥз шаерамы улӥсь семья озьы ик яке тазьы герӟаськемын та быдӟым тыл ожен, кинлэн ке чыжы-выжыосыз, анай-атайёсыз, бабушъёсыз, дедушъёсыз бырыны шедемын, пыриськемын та оже, и валамон, со вакытэ Удмуртиын кызьы соос кусыпъёс возизы чыжы-выжыосынызы гожтэтъёс пыр. Соос сюлмысь гожъяллязы, сюлмаськемзэс вераллязы, кызьы семьяосы татын уло. И тросэз туннэ, мон тодӥсько, семьяосын та фронтысь чыжы-выжыоссылэсь гожтэтъёссэс туж но туж утьыса, гажаса, нуналысь куд-ог дыръя лыдӟыса но потыло. И соин ик та гожтэтъёсты кыӵе ке кыкетӥ улон сётон вылысь ми таӵе акци ялыны чакламы «Мынам Удмуртие» радио пыр оштолэзьысен куартолэзе но. Та гожтэтъёсты ми лыдӟыломы. Соин ик вазиськиськомы шаерамы улӥсьёслы, кинлэн та гожтэтъёсыз вань, келялэ вал соосты милемлы, ми соосты радио пыр шараясалмы ваньзэ ик. Та гожтэтъёс пыр соосты лыдӟыса, зэмзэ но яркыт сурет кылдэ син азе ик, шуомы, кыӵе сюлмаськонъёсын, кыӵе куректонъёсын, мар пыр потэмын ожгарчиос и туала будӥсь пиналъёс та гожтэтъёсты кылзыса, мукет синмын оло учкыны кутскозы со ортчем аръёс шоры.